Aya matora yimirije yo mu 2025 n'ayo mu 2027, uzi ko ari akaryo keza ko guhindura ibintu. Ahubwo duhimirizanye. Ugwaruka nkawe urazi ko mwiryohe nivyihiza, mugabo nabonye vyinshi ivyo politike badusezeranira ariko ntibishirwa mu ngiro. Ivyo nivyo, ariko ntitwoca turera amaboko no kubandanya urugamba rwo guharanira agateka kacu. Ibyo muvuga n'ibiki bimariye ngo duharanire iki kugira dushike kuki? Jewe nama mbona ko amatora agenda kwama ariko akunda abanyepolitike bama twemera ibyo batwemerera, hama haba injyane dufatiye ku matora, ukutihanganiranira agahatiga nk'ubuzima n'isinzi. Jewe nama nibuka intambara y'1993, amatora yaranzwe n'utunenge y'2010, 2015 n'2020. Birababaje, uretse imiryango yahekuwe kubera injyane zo mu matora. Raba n'ubu kutihanganiranira mu vya politiki birabandanya gucanishamwo Abarundi. Womenga Abarundi ntidushobora kuganira tutariko turashwana. Oya, ni uguhindura ivyiyumviro, ugwaruka rukerekana akarorero keza, rukubaka Uburundi butekanye. Biroroshe kuvuga, ariko nawe twobishaka gute? Ni uguhagurukira rimwe tukaganira, tukemerana mu budasa bwacu, tubwire abanyepolitike tutarya umunwa wo gutegura amatora meza ku neza ya twese. Turashobora gutangura kurondera imigwi yo kuganiriramwo, umuntu wese agashikiriza akari ku mutima ataco yinona, hanyuma tumenyane, twubake Uburundi twifuza. Aho rero numva tudakwiye gutorera umuti ivyo bibazo. Dushyire imbere ibiganiro byugururiwe bose kandi ataguhendana hagati y'abegwa na politike bose, abaharanira agateka ka zina muntu n'abanyagihugu, hashyirweho ibibanza byizewe na bose. Dushyire imbere intwaro rusangi, amatora, imigambwe myinshi, ibimenyeshamakuru byigenga kugira zikorere ku mugaragaro kandi zitwarira bose, turwanye ibiturire, dushyire imbere intwaro ibereye. Ntihashyirweho umugambi w'inyigisho zo gukunda no gukundisha igihugu hamwe no kubahiriza agateka ka zina muntu, kwihanganiranira no kudakoresha ingimba. Kubera ko ahubwo turondera abahuza mpuzamakungu bigenga kugira bahuze impande zitumvikana ku neza y'igihugu. Hamagara abarorezi mvamakungu bakurikirana ingene amatora ariko arategurwa, kugira amatora yoye kwama ariko arangwa n'utunenge, haba mu nteguro canke mu matora nyezina. Muze twese duhagurukire rimwe kugira amatora y'2025 n'2027 azokorwe ku mugaragaro, azokwitabwe na bose kandi azorangwemo amahoro n'ingendo ibereye. Ako ni akamo k'ishirahamwe Tourne la Page Burundi rifadikanije n'ikinyamakuru Itara Burundi hamwe na Radio Peace FM, ijwi ry'ugwaruka.